Karatepe dolaylarına asker yığıp kuş uçurtmasınlar. Kimdir bu lider dediğiniz? Melik Şah'a sırrı açacak mısın? Başınıza gelebilecek her şeye hazırlıklı olun. Ananın nesi vardır Şifacı Hatun? Erken hatun gebedir. Bu kadar şüphe kafi. Götür şunu gözümün önünden. Hem hanedanın hem senin iyiliğin için bunu söylemek mecburiyetindeyim. Söyleyiver içimde tuttuğun sözleri. Sencer'in anasıyla ilgilidir. Tırnağım. Hayatımın en mesut günüdür bugün. Sana müjdeli bir haberim var. Babam izdivacımızı kabul etti sonunda. Turna, ne kutlu bir haberdir bu. Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü TRT 1'de.